Inzu nziza yacu, ibiro vy'umutumba vyiza. Nta kibazo ca mbere ni pavement mva no gusasa amabuye tuzoyishombera, sivyo ga yemwe? Hari ikindi gikurikira gira kabiri mva no gutera iripu. Gutera iripu hasabwa ibintu bibiri. Hariho umusenyi n'isima. Umusenyi kumwe twama tubikora, twama tugura ku birombwe, hama tugashomba n'umutwe kivi rusange. Ndazi navyo ndizeye conseiller muramugamburukira, muzomushombera aca mudushombera, twama tukoreshe isima. Naho twama dukomanga hirya no hino ku bacuti n'abagenzi babanyi kugira turebe ko co dufasha kugira ngo tugire ibiro vy'umutumba wa Mihigo vyiza. Tuvuye ngaho tuca tugira ico bita kubetona ya nzu yacu yose. Tuvuze kubetona twumva mwo harimo i gravier iciza. I gravier nahone twama tugura tukishombera, hakazamwo umusenyi. Umusenyi nyene bwa buryo nyene bwa bunye turabugura tukishombera. Hama rero isima niyo dusaba intererano hirya no hino mu nshuti n'abagenzi. Nitwageza ngaho sinobandanya kuvuga vyinshi. Tugejeje ngaho tuzobanza tubatumeho kandi muze tubereke ko ivyo twavuze ari vyo twabikoze, hama twongere kandi dusabe ibindi bikurikira. Murakoze. Nimba hari ico kindi mwobaza sinzi mwokimbaza, mugabo twe tubaye tubageza ngaho. Murakoze. Egome, namwe murakoze, turabashimiye. Ntitworeka kuvuga tuti reka turabe uwundi yogira ico ashikirije. Oh, murakoze kuba mumpaye ijambo. Icyo ashikirije ku byo turimo turakora ku iterambere ryo ku mutumba, kuri ngoro mutumba. Rero twe turebye ku ngoro mutumba kirimo kirakorwa ku izina bayita Rwasa Donasiano, batazira njongoro. Rero jewe ibikorwa birimo birakorwa, tumaze gushima mukuru w'umutumba. Izi nteguro ukuntu yaziteguye yarushimije cyane. Turebye umuntu warahiga uhuza kwitura, ugasanga kumbere ari mu Gahama, habiri ibibazo mu Gahama, kumbe uri muri Kiyaya cyangwa muri Muyange, kuja kubiga mu Gahama, ukumva kumbere wageze hehe aha muri Rwisato, katugora. Ariko ubu impamvu tuvyishimiye iyi ngoro y'umutumba turose hano, tuzomenya ati tumushakira hehe ku ngoro y'umutumba niba ari ikibazo kubayeko aho. Rero urumva ko n'akarusho karengeje ko byari bihari. Ikindi kandi ni ukwishimira ubanza kureba abenegihugu, na twebwe tubirebye byaradutangajije. Avuze rimwe gusa akararika rimwe, umengo avuze inshuro indwi mu kwirukanka, kuko tugenda byihuta, kuko impamvu nuko tuvyishimiye. Akarorero, nk'ubu tugira n'umunsi tuvuge ngo ni ku munsi w'ikivi rusange. Turavye kuri twagira ati imvura izohava idusenyura inzu yacu. Ubu nta munsi tugiye kuvuga ngo ni gushomba amabuye, ngo ni ku munsi w'ikivi rusange. Oya, twari twifuje kubona ikintu gikenewe ubwo nyene, tuba tugiye kugikora vyihuta kandi tuvyishimiye. Atangura akarorero, nimurebe amabuye dushombye hano hakanya hano n'abenegihugu, nibo dusanze ku nzira turimo turashoma amabuye yo kubaka ingoro umutumba. Ntarindira ngo wewe runaka tugende nawe ajamwo, ntirirwa arararikwa ko arabona icyiza turimo turakora. Niho cyangiye neza yuko ibi bintu bifite akamaro kanini mu benegihugu bose. Murakoze. Ntibitworoheye, tugeze mu mahera menshi, ntibatworohereza abatware. Muratubwira ati mbe twebwe ku giti cacu batworohereza, canke ati natwe twari dusanzwe tubishaka kuko n'iterambere iwacu. Uratwidondora. Ku kazina kanje nitwa Kaneza Janine, umutumba wa Mihigo, ndi umwenegihugu. Twebwe ibikorwa biriko birakorwa kuri uno mutumba, muri make turashima, vyaje hageze, twari tubinyotewe. Baradutwara neza, turumvikana, baradutuma ko hageze tukaza gukora ikivi rusange. Mwabibonye amabuye twikoreye mu munezero, nta nuko nta gahato, kuko twari tubikeneye. Kuko akamaro kavyo bwa mbere nuko ubu tuzoronka ahantu twitura. Twarahigana tukabura, kubera usanga nyene baba bari nko mu birere. Mubwo gukora batwubakiye ibiro vy'umutumba, turavyiyubakiye. Ibivi rusange twakoze, n'abadufasha ku ruhande baradufasha, mugabo natwe inguvu turashiramwo. Ari agatererano twaraterereye, n'ibikorwa vy'amaboko twarakoze, n'ubu turacabandanya, ndazi ntibirahera. Jewe nk'umwenegihugu ndashima umukuru w'umutumba ku kigoro adufasha, kandi aragerageza bishoboka, kandi turamwishimiye ku bikorwa ariko aradukorera. Twe nk'abenegihugu muri make turamushimiye. Ibikorwa biriko birakorwa rero muri make nta gahato karimwo, ahubwo vyaje hageze. Rero igihambaye kwari ugushima. Jewe kweri mu benegihugu turashima.